Үтүө күнүнэн Саха сирин олохтоохторо спорду таптааччылар биһиги билигин сайыҥҥы лааҕырбытын Манитаха кэлэн турабыт. Кылгастык лааҕыр туһунан кэпсээтэххинэ бу лааҕыр 2005 сылтан спортивнай курдук үлэлээбитэ. Онно туох баар биһиги биллэр-көстөр именитый спортсменнарбыт бара ааспыттара бу лааҕыры туу, бокс, кикбокс, ох саа, сурда борьба уонна греко-римскай тустуу. Лааҕырбыт үлэтин биир күнүттэн иһиэхэ быһа тардан кэпсиэхпит уонна билигин биһитини кытта бииргэ буолун. Лааҕырбытын бартын көрдөрүөхпүт, биһитини кытта Да 11 чааспыт буолан эрэр, бастакы эрчиллиибит спортсменнарбыт уже кэлэн эрэллэр кыралаан кикбоксердар ол кикбоксердар, боксердар ол өрүс кытылыгар дьарыктаныахтара, тустуктарбыт манна манежпытыгар дьарыктаныахтара, икки көбүөр тэлгэнэ сытар, иһэҕэ көрдөрүөхпүт билигин. Онтон ох сааларбытын көрдөрүөхпүт, онно ох сааларга бээлэрэ лукодромнаахтар. Онно тиийэн иһэхэ анаан бартын устуохпут. Японская качка, да? Японская качка. Парный, да? Көбүөргэ де. Көбүөргэ дьарык буолуо. Көрөргө курдук дьарыкпыт хааланан эрэр. Бу тренажердарын уурбуттар. Хас да маннык круговой качка буолар. Хас хас эрэ упражнение бар. Ну, уонча, уонча упражнение, ону попарно үлэлииллэр. Ким диэни? Ну, этот, это брат Германа. Брат боксерского Германа. Постоянно хытан дакар. Постоянно хаталлар. Постоянно инник көбүөргэ хаталлар ойоҕоско ким эрэ хороҕор хайаатаҕына үлэлиир. Абыраллаах тэрил уопсайынан. Бу. Бу көрөргө курдук биһи специализированный массажистпыт Александр массажтаан эрэр уолаттарга хороҕор индивидуально наадыйаллар инникке быччыннара күүрэн хаалар ити күүс хачайдааһынын кэннэ ити ОФП кэннэ обязательно туох наада расслабляющий массаж быччынын босхо ыытар ким эрэ күүрэн хаалар ким эрэ быччына ох тутан кэбиһэр ол оннукка обязательно массаж надо стабильно Johnson's Baby универсальный туохха бартыгар барар Становись, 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 давай. Дьэрэ билигин боксердар дьарыктара хаҕаланыаҕа. Ону построение кэннэ тренер тугу эппитин кэннэ курустуу барыахтара. Ону иһиэхэ көрдөрүөхпүт, хайдах настройкаланалларын, туруналларын иһиэхэ көрдөрүөхпүт кросс. Цель, остановись! Равняйсь! Смирно! Здравствуйте, бойцы! Здравствуйте! Утренняя тренировка. Кросс. 30 минут. Так, сейчас по периметру и туда. В поле. Через 30 минут сюда подходим. Растягиваемся, разминка и школа бокса. Все, направляющая направо. Шагом марш. Все, побежали. Вот теперь сюда. То бу кросспут түмүктэнэн эрэр боксердарга. Бу финишная прямая чугаһаатылар уолаттар. Бу Манеттаах сирэ, Мэҥэ Хаҥалас сирэ айылҕата киһи дьарыктаныан эрэ баҕарар сирэ. Уолаттар олох үөрэ-үөрэ үүрэллэр, халгын сибиэһэй халгын киирэ-киирэ олох иккис тыыннара киирэр кросстууларыгар олох аһыллан биэрэллэр. Анараа өрүс кытылыгар хачайданаллар, күүстэрин-уохтарын хачайдыылларыгар эмиэ кыһылла-кыһылла үллүүллэр. Үчүгэй үлэ бара турар диэн этиэхпин баҕарабын. Дьэ бу кадромҥа киирэн иһэбит. Тустарбыт дьарыктанар сирдэрэ. Туох баар улахан күрэхтэһиигэ улахан стартарга мантан бэлэмнэнэн бараллар бары. Билигин дьарыгы эһиэхэ көрдөрүөхпүт, тренеры кытта кэпсэтиэхпит, спортсмен санааларын үллэстиэхпит. Первенство России билин баран Чебоксарыга баран кыттыахтаахпыт. Спортсменнар бары довольныйдар, бодрайдар, өссө да дьарыктанар кыахтаахтар. Бу Манефтаах лааҕыр баазатыгар дьарыктанаргыт төһө туһалыырый? Баһайын түр это самый главный еще база Бу маннык лукодром именно охханаммыт лукодром бу Дальний Восток үрдүнэн турба оҕотох болу диһаныыбын маннык анаан олох оҥоолуур ох бу Дальний Востокка. Комплекте 300 тыһыынча тиийэ. Сүүсчүкэ тыһыынча курдук да? Блочные охты бу. За счет блоков кини суох күүстээх уонна били тардарга хамнаҕас оннук тардар тардан тутан кыҥаан хасаабаккын тутар гына Даһа элбэх хас да сыл дьарыктанады. Холобура ынырык күүстээх маннык качок ынырык күүстээх киһини манна аҕалан тардан баран тутан тур диэн хана вообще суоҕа маннык олох халыбырыы туруо. Бу кыыс холобура бэйэтин оҕолун манна тутан туруоҕа спокойно анараа киһи олохтоох маннык кыайан тутуоҕа биһиги. Онтон мин бу манньыттаах лааҕырга сылдьыбытым уже хаастаалым. Хас сайын аайы тахан дьарыктанабыт. Күүстээх дьарык буолар, киһи манна үчүгэй режимҥэ киирэр, питание да үчүгэй, условия барыта баар дьарыктанарга. Онно главное киһи маннык куораттан, куораттааҕы суетаттан манна кэлэн чисто дьарыкка эрэ киһи киирэн үлэлиир. Ол иһин элбэх объем барар. Онно итиннэ офупулахпытын дөһөп, сүрүрбүтүгэр да сүрэй алҕаа манна кростубут. Ол иһин манна кэлэн дьарыктанар киһи олус элбэх плюс ылар. Спортсмеҥҥа олус туһалаах дии саныыбын. Августка эрэ куһаҕан. Мына кымайга таххар, аны кымайга кымайы тугу да истибэт диэххэ сөп. Но иһин биир выносливостька туһалаах. Атын куоракка баран турбутугар туох баайа. Аха. Еще баайа вообще, но свободно туран таҕан диэку. Атыттарга холобура иһин биир бээлэрин обычный тухтар буолаа дии. Средалара диэку биһи олаана баран нравыран ханьяна ханьяна даани үөннэртэн. Чэ бу быйыл биһиэхэ хаҥа поле тэргэннэ бу футболбуурга. Та бу стандартынан мини-футбольный поле. Бу манна билигин сетка тардан волейболлуохха да билигин өссө бу каркастары туруорухтаахпыт үлэ бара турар. Баскетбольный щит туруорухпут, футбольный хаҥа вороталар кэлиэхтэрэ, волейбольный сетка тардыахпыт. Бу иннинэ наһаар тугунан оонньуур этибит. Манна поле это вообще неровный, аны травма бөтө тахааччы. Киһи атаҕын өлөрөөччү. Та неровная это мээчик көтө алааччы, ол өрүскэ, уолаттар өрүскэ харбаан мээчиги бабарааччылар. Ону билигин бу биһи руководствобытыгар улаханнык махтаныа этибит. Бу маннык үчүгэй баа поле биһиэхэ анаан оҥорбуттарыгар. Та газоммут игин олох профессиональный футболистар киэннэрин курдук бу олох оһуобай газоммут. Олох ынырык ровно тэлгэнэн сытар ынырык үчүгэйдик. Это өссө үлэ бара турар. Өссө үчүгэй буолуо. Ото бу көрөргө курдук урут уруккуттан бу хаамый бастакы тренажердарбыт бу тураллар. Ити ити көрөҕүт дии ити улахан лестница курдук уһун. Итиннэ по идее маннык олох ытта-ытта тахыахтаахын. Дык дык дык. Онно дьиҥинэн итиннэ канаттарбыт ыйанан турбуттара. Оттон канаттарбыт эргэр эргэрбиттэрэ, ону хаҥа канаттары хакаастаабыппыт сэттэлии метрэлээх. Бу күннэргэ бүгүн хассын уже кэлиэхтээх. Бу туох упражнение баар өссө? Улуу, улуу тренербит, учууталбыт Дмитрий Петрович Коркин толкуйдаабыт, оҥорбут упражнениета турар бу. Тэблиини эһиэхэ көрдөрүөм. Хайдах хайыырга. Бу манна маннык тугуну эрийэҕин маннык. Бу баар, брусья баар. Бу уһун брусья баар. Манна, например, маннык эһиэхэ эмиэ көрдөрүөм, эһиэхэ анаан. Бу бараҕын, бу бараҕын. Оп. Бэстэ оҥордун. Уонна эмиэ бара тураҕын. Оп. Үчүгэй ким ада? Это кыратык. Эмиэ Дмитрий Петрович Коркин туга. Ыытаҕын, онно маннык успейдаан тахыаххын наада. Бу. Хас да туох баар. Улахан уолаттарга орто уонна бу хаамый короче 80-й level короче бу. Для мотивации маны шипы туруорухананы, оскомай. А? Шипы оскомо чаще шөйдүк атахтыыр буолбахтара уолаттар аһарар буолбахтара. Өссө чувствовалара хайдар буолла. Аныгы сезоҥҥа идея. Герман Степанович, уопсайынан бу монеттаах туохха туһалааҕый, айыҥҥы үлэ тустукка төһө наадалааҕый уонна төһө үчүгэй дьарыктар бара туралларый? Күҥҥэ хаста дьарыктанар Бу айыҥҥы үлэ наадалаах тустуктарга объемнай үлэ, пускай этэ, физика үлэтэ, ойуур этэ, буотурар Уотар күҥҥэ истэччилэллэр хасыарда иһиттэн артан аҕалан зарядка аҕыс аарга диэн онтон завтрак онтон хас 11 чаастан дьарыктанабыт биир чааска диэн онтон эбиэт эбиэт кытта бараммыт киэһэ биэстэн эттэҕэ диэн күҥҥэ истэччилэр уолаттартан бары сыаллаах соруктаах кэлбит уолаттар баҕалаахтар добросовестно бары үлэлииллэр киэһэ бу Тоҕустан перекличка уоҥҥа уже утуйаллар. Ким да бэрээдэгэ бэспэт. Бары оннаттан баҕалаах уотайдылар. Онон үлэлииргастык уонна бу айыҥҥы айыммыт кылгас бу маннык манньыттааҕы гынан бу уолаттар дьарыктаналлара хаамай кинилэргэ наадалаах. Оччо кыһын үчүгэйдик тусталлар. Хайын күүскэ үлэлээбит киһи эрэ тустар билигин. Хайын дьарыктамматах киһи кыһын кэлэн ыараханнык ыарахан буолар тустарга. Мин бэйэм тустуу киһи буоламмын эппинэн хааммынан билэбин. Хайыҥҥы үлэ хаамай наада. Объемный үлэҕэ. Ити курдук. Күнү быһа күүтэр аһылыкпытыгар кэлэн эрэбит. Обед. Ону бу столовойбутугар киирэн эрэбит. Ону эһиэхэ билигин бартын көрдөрүөхпүт. Дьиэбитигэр киирэр курдук бары атахпытын устабыт. Манна ыраас буолуохтаах, аһыыр сир ыраас буолуохтаах, стерильнай буолуохтаах. Сайыҥҥылыы туох ити верандаҕа иин аһааччыбыт дии. Сайыҥҥы дьиэҕэ, дэриэбинэҕэ эбээ, эһээ, бэрэскии сыта. Бу билигин үчүгэй баай туох сыта баар. Сибиэһэй хлеб сыта баар. Оҕо киһи оҕо сааһыгар төҥнөр дэриэбинэҕэ сылдьан хлеб аҕалбыккын санаан кэлэҕин ити хорочуоскатын иһиигин дьиэҕэр айаннаан иһэн ол оннук туохха тэҥнээх ыллым бээ. Ол уолаттарбыт бээлэрэ хлеб быһаллар, сөбүлээн үлэлииллэр. Уопсайынан бу лааҕырга эн хаамый тугу сөбүлүүгүнүй, хаамый тугу күүтэҕиний? Сөтөлүрбүн. Душ оннугар уолаттар умсан биһээччилэр хороҕор. Уолаттар хаамый күүтэллэрэ аһылык уонна хин биир үксэ оҕолорбут бу бары. Хөтөлүрбүтүн күүтэбит бары. Тык бар, бу лимоннаах, бу повардарбыт, эдьиийдэрбит бэйэлэрэ оҥороллор. Маннык үчүгэй баай напитогы, бу морс бар, сыалай ол бүтүнүнэн. Көрөргө курдук фрукта, витаминизация, салат. Обедка обязательно салат баар буолуохтаах, клетчатка, витамин. Бу мииммит баар. Бу миин баар. Туох миинэ? Домашний. Ага, домашний суп. Бу тугуй? Это белый соус. Бу белый, белый соус, гуляш, уонна гарнирбыт тугуй? Макарон. Макарон бар. Уонна гречка, уонна рис. Это на выбор. Рис, гречка, макарон. Это уопсайынан на любой вкус ас барта бар. Дьарык быһыгар, үлэ быһыгар бу эбиэттээн иһин баран үксэ спортсменнарга тихий час буолар, восстановление, ону кэлэн маннык сытабыт, чэй иһэбит, хороҕор настольнай тугу эрэ оонньуубут. Киһи манна дууһанан, дууһатынан сынньанар. Куоракка, например, дьиэҕэр сыттаххына массыына тыаһа, туох эрэ тыаһа, уу чумпуга тыаһын истээрин эрэ бу аҕыйах секүндэ. Олох уу чумпу буолар. Киэһэ өттүгэр кыратык маннык сууна таҕыстахха, хаамтаххына эйин комар тыаһа баар буолар. Онно бүттэ. Туох да олох атын тыас суох. Бу бастакы общагабытыгар кэлэн турабыт, уже благоустроенный общагабытыгар. Бу манна биһиги примерно хас 35 иин оҕону киллэриэхпитин сөп максимум. Маннык бу икки общага бу иккиэн кэккэлэһэн тураллар, иккиэн идентичнайдар, тэбис тэҥнэр. 2015 сыллаахха бу общага уже үлэҕэ киирбитэ. Так, 2014-кө тутуллан, онтон уже мелкие работы, онно 2015-ке уже 100% үлэҕэ киирбитэ. Бу манна сразу же актовый заллаахпыт, бу манна тренердэр мунньахтыыллар, спортсменнарын кытта күрэхтэһии иннинэ хороҕор ардахтаах буоллаҕына, халлааммыт тымныы буоллаҕына манна спортсменнары мунньан киэһэҥҥи перекличкабытын манна оҥорооччубут. Киирэн көрдөрүөм эһиэхэ. Бу маннык пока бу билигин пока халлааммыт туруга үчүгэй буолан манна киирбэтэхпит ыраатта. Бу көрөргө кудук устууларбыт, остуолларбыт барыта хомуллан тураллар. Бу полотнолаахпыт проектор баар өссө биһиэхэ. Манна если что ну, после соревнований туох анализ оҥоруохтарын сөп, уонна досуг да оҥоруохха сөп спортсменнарга киинэ көрдөрүөххэ сөп, тугу барытын көрдөрүөххэ сөп манна. Хай уолаттар, здорово Ну, то бу уолаттарга сынньалаҥ кэмигэр киирдибит, тихий час, киэһиҥҥи дьарыкка бэлэмнэнэ олороллор. Утуйаллар, хайыыллар, ону биһи кыратык мэһэйдээтибит. Тугу сөбүлүүгүнүй бу маньяктаах лааҕырга? Тугун сөбүлээтин? Бастакыбын кэллим диэтин дии. Режим баар үчүгэй. Эрдэ тураан, эрдэ утуйаҕын. Режим диэ. Дисциплина, аһылык, хаам үчүгэй аһылык. Хаппат, атаага атын сим. Уонна хаамый главныйдара интернеттара хаппат үчүгдүк. Ол иһин эрдэ утуйаллар уолаттар. Бу медблокпутугар кэллибит, бырааспытыгар. Бырааспыт постоянно уолаттар состояниеларын көрөр, туох эрэ кыра недуг буолла сразу кэлэллэр. Ону бырааспыт оперативно бартын хайыыр, обезболивайдыыр, бартын көрөр-харыйар, если что специальные учрежденияҕа ыытар, куоракка, Майаҕа, Бэстээххэ. Билигин киирэн кэпсэтиэхпит кыратык. Так, ну мы находимся в медицинском пункте. Ну, здесь, если, здесь мы оказываем первую медицинскую помощь, если имеются какие-нибудь травмы, там порезы, ссадины. Ну, здесь у нас кушетка, тут осмотр, делаются некоторые процедуры. Ну, можно внутримышечно, внутривенно. Тут у нас стол для медикаментов, стол для врача. Тут выписываются различные может, медсправки, направления. Ну и записывается, кто у нас это. Ну, дальше у нас напротив есть кабинет массажиста. У нас есть массажист. Стараемся каждый сезон вывести массажистов. Ну, здесь они делают спортивный массаж. Если кому-нибудь спортсменов надо. Нетрадиционная. Ну, это уберег у нас, скажем так. Уже висит давно, уже сколько лет. Оберегает спортсменов? Ну, и не только, и нас. Ну, то есть здесь, скажем так, простая комната. Тоже физиолечение проводим. Здесь у нас портативный магнит. Аппарат включается, и сам спортсмен уже начинает производить для себя процедуры. Ну, есть ультрафиолетовый аппарат, если у, паци... у спортсмена начинается ОРВИ или болеть горло, то уже тоже процедуры назначаем. Ну, то обрабатываем все. Ну, как есть туалет, комната отдыха, ну и изолятор. Так. Ну, скажем так, да. Это был Олох урукку былыргы тренажерга кэлэн турабыт. Та чиһин эттэххэ билбэппин, бу туохха аналлааҕын олох бу монеттаах өссө спортивный лагерь буола илигинэ баҕар баара буолуо или ол хаҕылыныытыгар баҕар баара буолуо, но мин сэрэйэрбинэн урукку хаацкалары көрбүтүм мин. Дмитрий Петрович Коркин урукку хаацкаларын, ахтыыларын көрдөххүнэ, манан тустуктар хаама сылдьар буолаллар. Равновесиеларын, координацияларын тутарга, хаамарга аналлаах буолуон сөп эбит дии санаатым. Приседание оҥороллор. Аа, тугу эрэ инник коллективное приседание туох туу или баҕар. Ты тугу эрэ толкуйдаан оҥороллоро ыраатта. Но билигин бу системаны биһи туттубаппыт. Баанньыкпытыгар кэллибит, спортсменнар баанньыктара диэн. Уолаттар бээлэрэ бу мас хайытаннар бээлэрэ оттоллор. Уопсайынан баанньык күн буолла даҕаны спортсменнарга биһи дежурныйдары туруорабыт. Үс-түөрт уолу. Бээлэрэ мас хайыталлар, итинтэн уу хачайдыыллар өрүстэн уонна баанньыктарын оттон бээлэрэ баанньыктаналлар. Бириэмэ аныыбыт. Онно кинилэр ол бириэмэҕэ бартын успейдаан хайыахтаахтар. Баанньыкпыт хабыылаах. Оттон наһаар хатыы сылдьабыт ээ мээнэ дьон сылдьыбатын гына. Тэһин биир туох буолла. Дисциплина, туора порядок баар буолуохтаах ол иһин. Так, Елаҕа иккитэ баанньык биһи тэрийэбит обязательно. Оны ити ох саалар иин баар эрдэхтэринэ кыргыттар иин бааллар буолла. Ону кыргыттарга бириэмэ анаан биэрэбит 2 час кыргыттарга обязательно уонна так кыргыттар обычно аҕыйах буолааччылар уонча ону онтон уже основной 4 час уже уолаттарга биэрэбит. Үс киһини обязательно аныыбыт. Кинилэр оһохторун оттоллор бу. Бэйэлэрэ оһохторун оттоннор манна оһохторун көрөллөр, мастарын хайыталлар. Бу манна бу парилка уотун холбуохпут. Современный банник, сауна, как в лучших саунах и банях города Якутска, ну и всей России. Улахан киэҥ, сылаас, главное. Манна душ барта туох благоустроеннай, сылаас тымныы уу постоянно баар. Ону бартын көрө сылдьабыт. Көрүгү курдук эмиэ улуу тренербыт, улуу учителбыт Дмитрий Петрович Коркин истиэнэтигэр кэлэн турабыт. Дудура модернизированный была. Ото баарычча туох оҕус аха. Наһаа маннык ити урукку видеолары көрдөххүтүнэ маннык туох дии улахан дии туора бараҕын ойоҕоско бараҕын манна олох целенаправленно үөһэ таххаҕын үөһэ тахсаҕын уонна аллараа түһэҕин уонна бу көрөргү курдук туох тимир дии бу тимир туох арычча яһаннаах оҕус маннык тахсан бара тураҕын Төһө үс буор ааһа турарый, ханна бэлэмнэнэ сылдьаҕытый, күҥҥэ хайдах дьарыктанаҕытый, хаста дьарыктанаҕытый? Оттон сборбут ылай манааһар манитахха Бу этиэм этэ хаамай туох та объемнай сборда диэм этэ. Күҥҥэ үстэ дьарыктанабыт, хасыда зарядка буолар. Хасыдаҥа дьарыкпыт то кросс буолан сөп, то тимиргэ үлэлиибит. Киэһээҥи дьарыкпыт эмиэ тоннук смотря по плану баран. Главный тренербыт Андрей Васильевич план оҥорбута. Ол планынан үлэлии сылдьабыт. Вот, оттон, блин, пока улахан старбыт суох. Скорее всего, кыһын или күһүн туристскай турнир буолуохтара буолса. Кикбоксердар кросскут 4 километр иин хүрээҕитта. Таһылай биһи түрн ики хүрөбит. Манна дьэ. Тоха Дьокуускайга. Ити тренербит, главный тренербит оттон ник бэйэтэ методикалаах туох диэххэ Это больше психологическай туох. Барьеры ааһар гына, ини төрүн 2 километр үрөр. Павловскайга да хүрэ сылдьыбыккыта хаһан эрэ? Ба хох. Э, оннук хоҕа да. Ити тоха видишь траган хүрөбүт. Хо, манна манна ваага. А манна де. Ата почти ло аха деримна тиессе. Почти Павловскайга да километр чэ хүрбэйин. Хүрбэйин хүрэ жипит, по-моему. А так он весь хүрөбүт стабильно. Жары, Бам! Пока Тайван. Мен шу я түрә хәле бодақпын, но Жигэ дии. Бар эбит. Маннык курдук дьарыктаналлар биһи уолаттарбыт. Үөрэ-көтө диэн. Аа, үөрэ-көтө ол иһин. Кэлин сылдьын маньыктаах лааҕырга маннык үлэ барар. Да. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит үөрэ-көтө бүгүҥҥү күммүтүн түмүктүүбүт. Бүгүн олох таһаарыылаах күн ааста. Спортсменнарбыт хайдах дьарыктаммыттарын, хайдах аһыылларын бартын иһээҕи көрдөрдүбүт, ханнык хайдах условия олороллорун бу сайыҥҥы маньяктаах лааҕырбытыгар медблогу да көрдөрдүбүт, тренердары да кытта кэпсэттибит, спортсменнары спортсменнар санааларын иһиттибит. Онон мин өссө биирдэ этэн аһардым этэ биһи главный сыалбыт сорукпут спортсмеҥҥа круглогодичнай тохтобо суох дьарык оҥорооһун условията диэн биһи сыалбыт-сорукпут. Ол оннук гыннахпытына спортсменнарбыт объем ылыахтара дьиҥнээхтии күһүн күһүҥҥү уонна кыһыҥҥы стартарга бэлэм буолуохтара уонна дьэ результат кэлиэҕэ. Өссө төгүл этэн аһардыам этэ любой спорт көрүҥнэрэ улуустартан, дэриэбинэттэн, любой ДЮСШ-аттан, любой возраст, юношескай, молодежнай, улахан дьоннор коллективнай заявканан бу Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандаларын кытта тэҥҥэ дьарыктаныаххытын сөп үлэлэһэргэ бэлэммит. Түгэни туһанан махталбын тириэрдиэм этэ биһи руководствобытыгар, директорбытыгар Пахомов Михаил Дмитриевичка кини биһиэхэ постоянно сүбэ-ама буолар үлэбитигэр Онно лааҕырга биһиэхэ туох эмэт наада буоллаҕына биһи киниэхэ биллэбит, ону сразу биһиэхэ ол тугу условияны оҥорон биэрэр улахан махталбытын тириэрдэбит. Уонна биһитини кытта бииргэ буолун, уолаттарбытыгар, спортсменнарбытыгар ыалдьын. Үтүө күнүнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, спорду таптааччылар, көрбүккэ курдук Айтал үчүгэй баайдык биһиги сайыҥҥы базовый хайдах үлэлэрин көрдөрдө, спортсменнарбыт, тренердарбыт хайдах сайын эрчиллэллэрин, биһиги улуу киһибит Дмитрий Петрович Коркин тренажердарыгар дьарыктаналларын көрдөрдө. Билэрги курдук саха киһитэ айылҕаҕа сүрдээх чугас, биһиги сахалар айылҕабыттан күүс ылабыт, эбэбититтэн, тыабытыттан. Ол иһин биһиги спортсменнарбытын бу сайыҥҥы кылгас үчүгэй кэмҥэ биһиги таһырдьа таһаарабыт, айылҕаҕа күүс ыланнар, үчүгэйдик дьарыктананнар диэн. Онуттан спортсмеҥҥа бу сайыҥҥы үлэ диэн сүрдээх наадалаах. Онтон сайыҥҥы үлэни оҥорботох спортсмен холобура кыһын уонна саас объема тиийбэт. А так биһиги основной стартап барыта саас буолар, чемпионат России буоллун, атын да международный күрэхтэһиилэр буоллуннар, барыта саас буолар, саас уонна кыһын буолар. Ол иһин сайыҥҥы үлэни күүскэ оҥоруохтарын наада диэн сайыҥҥы үлэни үрдээх эппиэтинэстээхтик уонна оттон күүстээх дьарыктары ыытабыт. Чугаһынан былаана биһиэхэ Спартакиада сильнейших России диэн буолар. Казань уонна Москва куораттарыгар биһиги спортсмены баланна бэлэмнэһэ сылдьаллар. Бу сүүрбэ үһүстэн саҕаланар. Оннуттан эмиэ бу санкциянан сибээстээн биһиги Минспорт России руководствота бу альтернатива чемпионата мира диэн курдук күрэхтэһии тэрийэннэр биһиги спортсменнар буоланнар бэлэмнэһэ сылдьаллар. Онтон мантан кыһын күһүн биһиэхэ үрдээх элбэх эмиэ эппиэтинэстээх күрэхтэһиилэр буолаллар, сбордар буолаллар. Онтон биһиги спортсменнарбытыгар күүскэ ыалдьын, эрэниҥ, онуттан сахалар бары биир буолуохха диэн.